Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain, Arkani báiyain edde bóinaindóre hoóidde, Allaye sailé hondila kuduroti fare de yían soóya. Endila idór mazé, macállah, añára musolmane ebbe gorif háiloi nofaredde, ítattú uggúa dilor mazé, monor mazé kúci asé. Kiyá añára musolmanor id. Lakin Allaye sailé hondila hondila intikam loi fare de yíano soó fúañti fúañti. Bormár mazé hondila goríyeré esar aiccé dé, añárar zibá niki Arkani zubanor mazé thútta boiyar hoóya, íba Arabir mazé esar hoó. Tóile e thútta boiyar íba aái fura Mogor zedún niki giya asé abadi, taba taba gorí félaiyé. Musolmanor eçé yó kessú kessú nuksan óiye, walakin becbák nuksan óiye dé hoçé cóoror mazé, Arkanot noó. Ziín niki tarár cóor asé íinor mazé. Yárbaade búzi ókkola, Mog ókkola, Mogor ziín niki ebadotor gór asé, íinor mazé sonát tarár kúdare tará basai nofarér, Allaye dahádde taráre. Tarár kúda ókkolór matár uore báñgi báñgi forer. Tarár kúda dendhékka bandhékka báñgi báñgi fori zargói. Lakin añára musolman íin saáyere Allattú hát tuliyére dua goró. Hár uggúa musolmane yián dua goríba de, hár zagar mazé musolmanoré Allaye izzot dibolla. Bormár mazé tuáñra soó antóile, aijja añáráttu kessú hoó noforé, Allaye añárár kúcir mazé kúci bari zaibólla buli Mogororé Allaye fura duniya asman báñgi félar fán félar. Kiyólla? Musolmanor kúci Allaye dhebol gorí dedde. Tétolla Arkanor mazé zedún báiyain bóinain duk far, iín beggúnoré Allaye behétor hálotor mazé soli fara fán dua goró. Te dua hoóde íbar kuwót endila yá. Eén idór mazé, Cáhrul Fozil zaiyé goi de ibár mazé hodún maincé dua goijjé añárar Arkanolla, musolmanolla. Eçe honíkka dua Allaye to kobul goijjé. Ziyánolla niki endila idór kúcir dinor mazé kafer ókkolóre sintat félai diyé, perecanit félai diyé, tarár kúda tarár matár uore félaiyé, tarár amair, tarár zomin, tarár tijarot, duan taba taba gorí félaiyé. Antóile Arkanor mazé musolmanoré toklif di diyére, Arkanor musolman besi besiyére, ítara cóoror mazé, Medinar mazé dhoóñr dhoóñr amair ókkol banaiyé, dhoóñr dhoóñr buza ókkol, ziín niki ítara fuza goré de, ítarar kúda ókkol asé, iínor gór dhoóñr dhoóñr gorí banaiyé. Hoto dhilla, hoto dhilla aciya ókkol banaiyé. Tóile Allar azab zetté niki cúru goijjé Allaye, hontú aiccé dahá nozar, taba taba ói zargói, borbad ói zargói. Te hétolla buliyére hámica fucálo modot gorí nofarór, bole nofarór niki, íinottú aró hótora jinis ki hoilé dua. Hát tuliyére dua goríba de íba, íbattú aró dhoóñr kessú nái, kiyólla Allar dóra, Allar kuwotor muúntu duniya yíanor mazé honó endila kuwot nái de, 0 fil miyat de mukabala gorí faribó de Allar loiyére. Allar kuwot hoóde íba endila kuwot. Tóile eçé suwar didde, magáte didde iína, iín saáyere tuáñra báfi soó, Allaye hondila gorí intikam goittó sailé gorí fare de, toklif dito sailé fare de. Endila idór dinor mazé Allaye hondila hondila intikam ókkol loó soóna yá ítarattú. Toi hámica beggúne hát tuli tuli dua goró, Allaye yáttu aró dhoóñr dhoóñr intikam ókkol loibó. Óito fare tarár demakor mazé ossé añára Arkani ókkolla zoti muhábbot foida ói zailé kettó. Arkanor mazé asé dé manúic íinoré, ítara zoti behétor hálot uslub loi soledde óile kettó. Kiyólla Allah hédayot doiya. Allaye sailé honíkka dilor mazé bodolté láhza dé nolagibó. Ze Umar radiyallahu anhu añárar nobiré maribálla buli sef loiyére fura hárbor bazu tazu findiyére góttu nillíl. Endilla manúic íbaré Allaye hédayot diyére, holla emmikkattú uor mikká tulí nofaré fán gorí félaiyíl dé noné añárar nobir muúntu. Te hádisor mazé asé dé noné. E Umar radiyallahu anhu, fura musolmanor ze ottór mazé hólifa boinníl, e ottór mazé hondila óigil goi dé. Góror mazé notákito, rastar mazé uggúa bíkarir dilla fori táito dé. Kafer ókkole biccác nozaito, "Hada khalifatul muslimin" en hoilé. Toi bout kafer ókkole, bout masihin ókkole e zamanar mazé Umaror uslub dekíyere, Allah Allah endilla diwana ói giyói de na manúic ibá hoói dekíyeré iman aní félaiyé. Tui yá duar mazé Allah endilla kuwot raikké. Tui fucá loi, hátiyar loi mari nofaribí de yá tuáre dhoóñr mara Allaye kun fayakunor mazé gorí félaibó. Tetalla hát tuliyeré hámica dua goijjó. Allaye duar mazé zedún hál raikké, édun añára tuáñrar kuwotor mazé no rakí, añára tuáñrar mal doulotor mazé no rakí. Etalla dua loiyeré honíkkáre azabot ó félai fare, dua loiyeré honíkkáre behétoror mazé yó aní fare. Dua hoóde ibá bicí dhoóñr jinis. Te Allattú hát tuli dua maiggó. Allaye añárar decór, añárar Arkani zedún bái bóin toklif far, zeçé zeçé far, ze decót ze decót far, beggúnore Allaye behétor hálotor mazé liyane fán, behétor soli fare fán toufik de fán. Ar mokta ibá necór goijjó, kiyólla hoó faro né? Hodún manúic dilor mazé perecani asé de ítara aciya iín dekíyeré mumkin dilor mazé kini gorí sukun ai zaibói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.